Pukul iya gin. Nah ya. Jadi tempat ini berbeda lah. Inya punya Makanus Syarif. Di situ ayatnya Al-Baqarah. Coba pian mangguramit Baqarah kena sini. Satunggal ikungan hilang. Muparakah aja kita aja Guru Amit 2 jam di udara. Nah. Lain lah, lain, lain. Anunya tempatnya lain, hawanya lain. Ya ngarannya gin tanah haram kada kaya di sini. Ya jar ulun ayatnya tuh subuh tuh Yasin. Sanggup ulun alhamdulillah tuh tak kaya apa yo ada keajaiban kalau di tanah haram nih. Sampai di sini beda lah. Nah, jadi ada keajaiban. Nah, itu makanya salah satunya sunat tadi kalau di Baitullah memandang Baitullah. Kalaunya sembahyang mayit itu bebinian nang umrah, bebinian nang haji ini belajar dua lah. Nang kada ingat sembahyang nih, sembahyang fardu kifayah lawan sembahyang Jumat. Tulak umrah-umrah nih nah. Dua nang dila belajar lah, sembahyang Jumat lawan sembahyang fardu kifayah. Bebinian di sana bejumat, pian belajar kada? Mbah itu di sana bebinian sembahyang fardu kifayah, ulun gair kalau fardu kifayah itu baruku. Belajar. Yang penting belajar lah. Itu niatnya sembahyang Jumat beda lah, karena niat menjadi imam dan makmum hukumnya wajib. Bila pian kada membuati niat menjadi imam atau makmum, maka salat Jumatnya kada sah. Kenapa sebabnya? Jangan bebuat, pian biar bebuat menjadi imam atau makmum sembahyang Jumat, cuma kada cukup 40. Kada mau. Nah, kita pulang 40 pulang urangnya. Artinya karena syarat sembahyang Jumat tu wajib berjamaah. Sembahyang Jumat sendirian kada boleh. Ini tolong banar lah. Di kita ini sudah rame, kalau di Jakarta sudahnya lah, Pak. Sembahyang Jumat di parkiran. Kita nang urang nang bakunut subuh lah. Kita nang batalakin nih nah, kada usah umpat-umpatan gin. Itu aja. Sembahyang tu kan di masjid, bukan di parkir, kawan ai. Kalau ai imamnya Guru Amit lawan khatib sembahyang di parkir. Sembahyang Jumat itu kada mau di parkir, di masjid, ada aja masjid, banyak aja, kan apa di parkiran. Informasinya ada di Banjar nang sembahyang Jumat di parkiran. Tolong banar jangan sembahyang Jumat di parkir, kada ada lagi ke masjid. Nah, ini masih di kosong ya di atas ya lah. Kada usah di parkiran tuh rame. Kalau di Jakarta ulun ngerti lah. Di bawah apartemen tuh sembahyang Jumat nya. Nya koler bajalan. Intinya koler bajalan. Bahari jar kisah Guru Samsudin Tatah Layap. Guru senior di pesantren Al-Falah tuh. Sidin tuh megang Al-Falak, ilmu falak. Jadi sidin mulai kami sini nah, bahari sembahyang Jumat ke Masjid Jami. Tahun berapa kah itu sidin? Tulak di sidin imbah isyraq sampai jam 10, jam 11. Bakayuh sidin bahari. Buliknya kaya itu jua sidin sampai imbah tuntung Jumat. Baasar di Tatah Layap sidin bakisah bahari sidin. Nah, bahari. Wahini kan kada usah bakayuh-kayuh. Nah, kada usah bakayuh. Nah, jadi ini pengarannya ke tempat sujud. Kenapa sebabnya? Nah, kenapa sebabnya ke tempat sujud lah? Li'annahu aqrabu ilal khusyu'i. Karena sesungguhnya mata ke tempat sujud itu yang di luar tanah haram, yang di luar Baitullah lah, itu adalah mendekatkan lebih akrab kepada khusyuk. Apalagi nih sembahyang tuh mun kawa baju jangan betulisan. Musim kampanye ini kada usah pakai baju itu sembahyang Jumat. Imam mah pulang betulisan. Apa tulisannya lah? Cucuklah saya, misalnya. Lalu makmum di belakang, cucuklah saya, ya itu aja terbaca. Jadi kada usah betulisan gitu. Nah, makanya sunat lah jangan betulisan nang musim kampanye nih. Nah, musim kampanye nih kada usah betulisan. Jadi itu ke tempat sujud itu mendekatkan. Dan satu-satunya pulang sembahyang itu yang memiliki satu rakaat dua rukun hanya sujud. Sarakaat itu dua kali rukunnya nih nah. Sujud pertama, sujud kedua, menandakan sujud tu penting. Sujud penting lah. Dan sujud tu sunat, jangan bepajam karena menghinakan diri di hadapan Allah. Anehnya, ini aneh, aneh lah. Pian merasalah terhina waktu sujud tu, Pak? Mun pian akali logika terhina. Kenapa? Pian tahantup burit urang. Sadarlah. Apalagi ulun di belakang Guru Amit, Guru Amit gonol. Tebelakangi burit pian lo. Ulun anu, ulun besungkup, pian di muka, burit pian tu menunggingi muha ulun. Pian kada sadar mana penghina tu. Kada sadar lah, kada sadar. Kenapa? Artinya kita hina. Artinya kita hina. Kan ada nang bangat lagi lah, kupiah ulun tasantuk burit Guru Amit, takipai, sarik ulun. Kada, aneh lo. Jadi sebenarnya kita tuh terhina tapi kada merasa hina. Nah, itu tuh sujud. Itu sadar lah nang sujud-sujud tuh. Jadi muha nang mulia taka bawah, burit hina taka atas. Sadarlah sujud pian. Ini kena sembahyang isya ni lah, Guru Amit imam lo, ulun di belakang sidin kalo. Ulun tuh waktu sujud tuh diburiti sidin, pian ulun buriti pulang di belakang. Kada merasa terhina, Pak. Kenapa? Walaupun sebenarnya hina, tapi kada merasa terhina. Karena kita memang hina. Kita memang hina. Ya sama pian, mudahan tulak haji. Mun beumrah lah dua tiga kali, serasai bahaji beda. Ya Guru Amit lah, pian bahaji tapi kada beumrah. Nah ini, mun kawa pian beumrah, tulak sorangan bulik bedua. Nah, suah bahaji lo. Nah jadi mun pian anu bahaji ha, merasai bahaji pian lain. Kenapa? Guring di kemah tu bukan orang biasa. Kebetulan kemah ulun tu pas di hotel coklat. Ada hotel kalau coklat di bawah tu tulisannya situ ulun lihat apa namanya, maktab VIP. Maktab VIP itu berarti maktab larang lah. Nah, ulun berada di maktab itu paling dekat sudah. Maktab ulun tu paling dekat. Kemah ulun paling parak sudah. Paling parak orang melontar kaitu aja sudah. Itu subuh tu sembahyang baantri bakamih. Cuma antrinya kada panjang banget ya, setengah jam lah. Ulun lihat pulang nang antri ini orang-orang mulia di kampung. Dan orang-orang mulia di kampung di sini kan Indonesia waktu itu yang dikelola nih, Indonesia jamaahnya lah. Sana mulia di Bandung, mulia di Surabaya, mulia di Malang, bahkan Palembang, Gorontalo ada kemarin, Banjar ada. Orang bah di tengah luar kemah. Jadi ulun liwar sugih, apalagi aku nang kada sugih. Sampai Banjar, sampai Jakarta, bah, tahu lagi ya guring nang kaya itu. Lah, sudah anu mulia, sudah mulia. Jadi sama dengan menghinakan kita, hina. Kenapa? Nang maulah persoalan merasa mulia, merasa mulia. Tawadu tu mulia, merasa tawadu terhina, hilang. Itu terhina. Mun pian masih merasa ikhlas, kada ikhlas ngarannya. Pian memberi bini adalah merasa. Pian memberi anak adalah merasa. Bini pulang melayani laki adalah merasa. Bini ini deh mulahkan kopi, lagu Amit teh. Mulahkan kopi bini ulun tadi. Tahu kadar ulun kopinya kayak ini, gulanya sekian dah. Pelayanan bini ulun tuh kalah dapat pramugari. Kalah. Pramugari itu betunduk-tunduk mun nang kursi larang dah. Nah, "Bapak minum apa?" Inya kayak itu suaranya. Bini kada suah pang kayak itu. "Bapak minum teh, apa air putih apa?" "Ini Bapak," jar. Nah, itu kalau pramugari nih. "Nasi apa Bapak? Nasi goreng, apa nasi putih, apa nasi apa?" "Ini," jar. "Iya Bapak," jar betunduk-tunduk ha. Ya jar ulun lah, caka bini nang kaya ini nah melayani ulun, kada kawa babacaan. Lakas mati sako. Di rumah aja. Maksud ulun apa? Maksud ulun begini, Pak. Tapi turun ja pesawat, betamu lawan si urang nang bapak-bapak tadi tuh. Kada direwanya lagi, tugasnya selesai. Nang lalakiannya bebunga-bunga, inya dibayar walai. Inya merasa dibayar lalu melayani. Kita merasa bayar larang, minta layani, kan gitu. Kalau bini di rumah dua laki bini kada ada urusan karena kita kada merasa. Ah, itu nah. Ikhlas saja berjalan. Bisa bini ulun kaya itu anu bulik nih, bah kada kawa berjalan lagi kawan. Ini nah bebacaan pulang. Bapak jar. Nah, ya Allah, nah, nya merasa dibayari lalu melayani itu nah. Nah, jadi ini apa maksudnya kita sujud nih hina sebenarnya, tapi kada merasa terhina. Hina banar. Ya julun tadi urang bahaji itu merasai pian lah, nang sugih-sugih itu merasai. Di situ kada sugih. Di situ kada kawa sugih, guring jadi bilang tedampar di jalan. Kenapa sebabnya? Merasai jua urang sugihnya antri itu nah. Antri nang apa ngarannya tuh? Antri nang makanan. Nah, kada kawa kada, antri merasai bakamih jua kan. Jadi artinya di situlah sebenarnya waktu sujud nih mendekatkan kita kepada Allah. Kada ada merasa mulia, ada adalah. Nah, itu waktu sujud tuh. Pokoknya jangan merasa lebih lah. Orang minum pendosa, orang bazina pendosa, orang narkoba pendosa. Cuma kita nih kada kaya itu pang gawian, cuma bisa berdosa jua tau lah, merasa lebih baik dari mereka. Karena dosa batin itu kan yang berbahaya, merasa baik pada orang. Ngarannya ujub. Ini datunya penyakit hati. Kalau sudah merasa baik bisa sombong, kalau sudah merasa baik bisa apa ngarannya, ria, kalau sudah merasa baik bisa macam-macam. Nah, jadi ini merasa lebih baik. Jadi kaya ini aja sudah bila melihat orang, melihat orang tah. Orang tuh maksiat lah. Ini aja melihat dah. Contoh ganal diberikan Allah lawan aku, jangan turuti kalakuannya, selesai. Nang ini maksiat belum tentu jua masuk neraka. Kita nang berbuat baik belum tentu jua masuk surga. Karena orang jahat punya masa depan, orang baik punya masa lalu. Kaya itu aja sudah. Karena sahabat Nabi kan banyak ahli maksiat kalau sebelumnya. Kaya itu aja sudah. Jadi pandang orang nyaman dah. Pulang nang sembahyang ja belum tentu masuk surga, seorang kada sing sembahyangan nih kada belampu pulang mandang kaya itu. Nah, kada belampu, nah kada belampu. Sekira tadi kita sujud kita merasa hina, merasa hina tapi kada merasa terhina. Kita tuh hina tapi kada merasa terhina, kaya itu nah. Nya kan maulah maanggap, maulah nang tersinggung tuh kan karena merasa mulia. Namun kada merasa apa-apa, kada apa-apa ai. Pian suah lah betamu urang mati batatai lima bakalahi? Om. Om tadi mulai jam 1 sidin sampai subuh. Ulun diantar tamu. Nah, jurang sidin tuh nah mulai jam 1. Anu jamaah teladan Masjid Al-Falah. Jadi kalau ini betatai lima om ai. Nah, betatai lima. Suah lah besikutan, kada suah kalau. Kada suah besambatan, kenapa? Inya mati. Coba mun hidup, belain nih, betindih misalnya, jar nang di bawah, wal, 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 aja, kada pun menindih unda, aja, kenapa jadi bakuciak, inya hidup. Jadi kada ada sejarah urang mati itu bagawilan, dada. Kenapa kita nih jadi bahual aja? Karena merasa. Ah, itu nah. Coba urang mati itu kada sih merasa-rasa, kada bakalahi aja. Jadi merasa nang kacau nih kaya ini nah, nini umur 70 merasa cantik, nah itu kacau am. Kada alim merasa alim, kada bungas merasa bungas, kada sugih merasa sugih. Ini berbahaya tahu lah. Itu bisa kasih lahu otak. Umur 70 merasa kaya Syahrini, aduh hai. Nang kada pintar merasa pintar, itu bahaya lah. Jadi kita menghilangkan itu waktu sujud tuh pang. Nah, kita hina di hadapan Allah. Nah, kemudian kita ulang, wa minha du'aul iftitahi. Doa iftitah semalam. Ulun handak malaniki di doa iftitah ini. Itu kan ada bacaan gini. Bacaannya lah doa iftitah tuh. Andang dulu doa iftitah tuh. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. La syarika lahu wa bidzalika umirtu. Nah, di sini nang ulun anu nih, gamati dikit. wa ana minal muslimin. Kalau Qur'annya lah di situ wa ana awwalul muslimin. Ini ulun surahnya kada ingat, Al-An'am kah apa kan kada ingat nih. Nah, jadi gini. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. La syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Ana itu bila bahasanya kalimatnya dhamir atau ana, bila artinya saya, ya, ana yang artinya saya, itu tulisannya panjang, bacaannya handap. Contoh, wala ana abidum ma abadtum. Dalam surah Tabarak atau Muluk ada sebut jua tuh. Ana nadhirum mubin. Itu kan tulisannya ana nadhirum mubin. Bacaannya ana nadhirum mubin. Ada lagi contohnya artinya saya lah. Itu tulisannya panjang, bacaannya handap. Mana lagi kuliah? Wala ana abidum ma abadtum. Nah, sama di sini. Doa iftitah wa ana minal muslimin. Tulisannya wa ana, nah, minal muslimin. Dua yang ulun bahas. Di Quran itu bacaannya wa ana awwalul muslimin. Di dalam doa iftitah, ambil aman bacaannya wa ana minal muslimin. Apa bedanya? Bedanya di sini, awwalul muslimin dengan minal muslimin. Nah, jadi gini. Ulun bacakan kitabnya aja nah. Nah, jadi kada tersalah. Dang dulu bacaannya lah. Wa ana awwalul muslimin. Ini Rasulullah cucuk, aku yang pertama. Nah, ini beda. Beda kita di zaman, mulai zaman Nabi lah. Nabi yang pertama, itu bujur. Nah. Lakin yaqsudul qiraah. Nah, akan tetapi kalau meniatnya adalah membaca Quran. Jadi niatnya ini membaca Quran. Kalau pian membaca wa ana awwalul muslimin. Waktu doa iftitah tuh. Karena ini nang pantas membaca Rasulullah. Aku pertama Islam. Ini mulai zaman Nabi lah kisahnya nih lah, bukan nang ke atas lagi kada nih. Wajar Nabi nang membaca ini. Tapi amun misalkan membaca ini kita menjadi pertanyaan, aku pertama Islam, kalau niatnya Quran boleh. Karena kita mengambil bacaan Quran. Cuma ulun betakun lawan pian, pian niat Quran kan niat doa iftitah. Nah, oleh karena itu ulama mengambil aman wa ana minal muslimin. Apa arti wa ana minal muslimin? Aku bagian daripada orang Islam. Ini ambil aman fikih lah. Kalau pian bisa membaca sesuai Quran, oh udah berlebih, makanya jangan pina bapintar-pintar lah, jangan pina bapintar-pintar langsung Quran hadis. Ulun paling kada suka kalau ditanya hukum, mana Qurannya, mana hadisnya, ulun kada wani. Kenapa? Kita kan sudah diakui ada empat madhab. Madhab tuh buah fikir nang diakui. Imam Hanafi, Imam Hambali, Imam Syafi'i, Imam Maliki, maambil ini aja. Dan mereka pun imam nang ampat diakui ahlu sunnah wal jamaah ini bersumber daripada Quran dan hadis. Mereka ahlinya. Apa ngarannya tuh apoteker, apa ngarannya, Bu? Maracik obat. Nah, kalau ulun rajin bila minum obat minta tolong anu lawan nang urang bejualan nih, adalah obat racikan jar ulun, gitu kalau obat racikan. Nah, misalnya nang maracik obat kita Guru Amit ai berdua, haro timbul keracunan orang. Kada ahli maracik, kenapa jadi maracik? Kita ulun lah. Ulun Guru Amit ai diulah, disuruh urang beulah kurungan ayam. Ulun nih disuruh urang beulah kurungan ayam 3 bulan kada tuntung. 3 bulan kada tuntung. Kenapa? Karena ahli beulah kurungan ayam ini tukang. Nah, ulun tantang pulang tukang suruh ceramah ya, Pak. Ulun disuruh beulah kurungan ayam aja, kada sanggup. Salah tarus. Kenapa? Bidang ulun nang ini. Bidang tukang baulah kurungan ayam. Nah, bidang nang menggodok Quran hadis ini mengeluarkan produk hukum ampat ni nang diakui, Imam Hanafi, Imam Hambali, Imam Syafi'i dengan Imam Maliki. Seikung lagi cuma kurang diakui, Imam Hamid. Guru Hamid. Guru Haji Abdul Hamid kada diakui. Ini spesial imam Masjid Al-Falah, lain lagi imamnya nini. Kalau kenapa aja Imam Guru Hamid kada masuk? Ini spesial imam Masjid Al-Falah. Nah, itu. Ini lain nang anu lah, bubuhan pemirsa kalau kada paham sini imamnya Guru Haji Abdul Hamid ngarannya. Sidin awet muda. Nah, jadi itu ngarannya diakui. Jadi kita langsung kada handak kita mengambil langsung. Kita kada ahli meracik hukum. Kita kada ahli. Sekelas Imam Bukhari itu kaya apa? Ada zaman mutakhir nih, zaman kita nih. Musnid dunia, bukan penghafal lagi, sanad dunia, memegang lisensi hadis. Itu orang Indonesia, Syekh Yasin Al-Fadani. Yang wafatnya nang jurang di Makkah tuh. Itu orang Indonesia, orang Padang. Tuh lisensi hadis sidin. Ngarannya musnid dunia, bukan penghafal hadis lagi. Di atas itu musnid dunia ngarannya. Itu kaya sidin tuh han bamazhab. Nyawa nang hafal 10 aja lah handak langsung kaharatan muha. 10 buting hafal, an-najafatu minal iman, itu banar nang hafal. Jadi kaharat. Nah, jadi kita nih kenapa jadi kaya itu, maambil aman orang mapikih. Wa ana minal muslimin. Nah, karena kalau kita kasat niat membaca doa iftitah, nah di sinilah. Nah, ini nah. Fa in qasada ma'nahu kafara wal iyadzu billah. Ini dalam kitab nih. Maka jikalau mengkasat bacaannya, maknanya, maksudnya ini doa iftitah nang diniat, tapi membacanya doa iftitah wa ana awwalul muslimin. Ya itu nah. Aku pertama berislam, tapi niatnya membaca doa iftitah. Ini hati-hatilah. Makanya sini minal muslimin mengaji kafara wal iyadzu billah. Kada nyaman pang didengar bahasanya nih. Kada beiman, naudzubillah. Kenapa jadi kaya itu? Alasannya nah. Alasannya nah. Nah, alasannya lima yalzamu alaihi min takfiri man qablah. Nah, bahwa lazim atas orang itu daripada mamadahkan kada beiman orang sebelumnya. Kenapa sebabnya kaya ini? Mun kita pamulaan beislam dengan niat doa iftitah, niat makna, abah kita pang. Kaya itu nah. Mama kita pang, kan gitu kalo. Nah, adapun kan sebelum Rasulullah itu kan masa fatrah namanya. Masa fatrah tuh masa, fatrah tuh kaya ini. Fatrah tuh artinya masa suci. Masa suci lah, masa suci. Kalau ada madahkan, maka Nabi ada sebelumnya. Ada lagi pulang nang memadahkan bahwa awal kejadian alam semesta adalah berkat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada pulang memadahkan nang kaya itu. Cuman nang jelas dulu pembahasan ini terlalu anu lah dalam. Cuman ulun handak bepandir kaya ini aja. Kita meniru ulama fikih kaya itu aja sudah. Wa ana minal muslimin. Nah, itu wa ana minal muslimin. Kada usah wa ana awwalul muslimin. Nang sesuai Quran kada cocok. Cuma wa ana minal muslimin. Ini sesuai maambil fikih lah, sekira aman tadi. Amun kita pamulaan beislam, niat kita membaca wa ana awwalul muslimin, niat kita membaca Quran kada apa-apa. Tapi niat kita kan rata-rata membaca doa iftitah. Aku pertama beislam, tapi niat kita membaca doa iftitah, berarti kaya apa abah mama kita? Kuitan-kuitan kita. Nah, jadi kita tuh nang aman membaca sesuai ulama fikih aja. Wa ana minal muslimin. Ini paham dah lah. Ini aja sebuting nang dibahas nah. Nah, nang sunat jua pang pulang. Cuman bujur sunat tapi ini berisiko tinggi jua. Nah, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. La syarika lah wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Ranai wa ana minal muslimin. Sesuai anjuran ulama fikih. Nah, itu tentang masalah wa ana minal muslimin. Kalau ya kena bakaras, kenapa kada cusuk lawan di Quran? Itu kalo. Oh, aku sesuai Quran aja. Nah, boleh. Cuman waktu membaca doa iftitah ini niatnya membaca Quran. Talimbah-limbah kadang-kadang taniat doa iftitah, nah aman aja sudah. Wa ana minal muslimin. Awal tu kan pertama, minal tu bahagian lah. Nah, tu maambil aman. Jadi kada bapintar-pintar kita pada ulama-ulama bahari lah. Nah. Lalu wa minha, di antaranya pulang sunat hayat ne. Ghairu dzalik minas sunanil masyhurah, daripada sunat-sunat yang masyhur, at-ta'awwudhu sirran fi kulli rak'atin qablal qiraati. Bagamat membaca a'udzubillah di tiap-tiap rakaat sebelum Fatihah. Allahu Akbar. Sudah tuntung doa iftitah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Misalnya kayak itu nah. Nah, a'udzubillahnya bagamat. Allahu Akbar. Doa iftitah misalnya kalau lah nih sembahyang sorangan kah sembahyang anu bagamat eh. Amun imam kan bagamat nih sirran. Qablal qiraah bagamat. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nah, kayak itu modelnya. Nah, bagamat, bagamat. Jangan benyaring kena mulai idabul pulang di masjid nih. Allahu Akbar. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillah. Mah jurang nih haro canggih banar. Kada apa-apa jua pang. Cuma boleh idabul balalain pada urang. Balalain pada urang ni kan kalau pina macam-macam suara, nang bujur harus dikit macam-macam suara, apalagi balalain pada urang. Wahini tuh leh, amunnya kawa tuh jangan tapi terlalu timbul. Ulun masuk YouTube nih di lain kada ulun YouTube akan ceramah ulun. Sidin aja lah. Nah, masuk YouTube nih. YouTube nih urang memuji itu paling 5 menit. Tapi bila aib kita ketahuan, hajar urang mati-matian. Wah, jurang. Bini si anu galangnya ganal, paling memuji setiap 5 menit. Imbah tuntung tuh, eh sakalinya lakinya ikam jar. Mencuntan sandal di masjid, nah itu pang dihajar urang setahunan. Jadi kalau dipuji urang jangan terlalu jua lah. Nah, jangan terlalu jua. Nah, timbul ketinggalan urang tahu ai kita siapa. Biar babaju napa, urang tahu ai kita siapa. Ulun babaju kaos, bajalan ka pasar dah. Basalawar, anu bisanya, misalnya ulun babaju kaos lo, basalawar bagus, basapatu, urang tahu ai pada ulun lain bos, guru jurang. Pian babulang misalnya, si bos nih babulang, batasbih dua buting. Tahu ai urang, lain guru jurang, bos. Nah, jadi kayak apa aja tahu urang lawan kita. Nah, tahu urang lawan kita. Jadi itu ngarannya lah bagamat, auzubillah-nya bagamat. At-ta'awudzu sirran fi kulli rak'atin qabla qiraah. Apalagi di antaranya yang terkenal itu, wa minha ghairu dzalika qaulu amin aqibal fatihati. Amin. Tuntung Fatihah. Samalam pina viral kisah bid'ah membaca Fatihah sebelum pengajian dan lain-lain. Itu ada YouTube-nya kalau semalam tuh, pina samingguan tadi. Kawan pian nggak Guru Amit nama bidahan nyaman diundang ke Al-Falah. Bid'ah membaca Fatihah setiap pengajian. Gini, ajinlah diundang urang guru ai kita, anu jurang, baca doa selamat. Jadi jar Guru Haji Abdul Hamid, Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Sampai habis deh. Amin. Hanya baca doa. Nah, ini pengajian tadi kan ulun. Al-Fatihah. Itu tahulah pian bapatihah nih di pengajian baca kitab nih. Beizin permisi lawan guru-guru, permisi lawan pengarang kitab. Hadiahi pengarang kitab, ulun ini baca kitab pian gitu nah. Makanya kada bahasa assalamualaikum anu tuh kada. Ada kalau bapak-bapak yang terhormat tuh kan pidato nih tuh maulitan. Ini kada baca kitab masalahnya. Jadi ulun permisi lawan nang pengarang nih nah. Permisi, biasanya mun kita permisi ini tasalah, kita ditagurnya. Mimpi kah apa? Nah, itu adab urang bahari membaca kitab. Jadi hadiahi Fatihah. Ada adab sedikit, dihadiahi Fatihah pengarang nih nah. Al-Fatihah. Nah, itu kalau hendak memulai apa, baca doa selamat. Bahkan, nah, bahkan di pesantren tuh bisa kayak ini, tuntung baca doa. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Al-Fatihah, sidin. Baca Fatihah tuntung. Baru, Tuntung, waladhdallin, amin. Taqabbalallahu minkum. Kenapa? Satu-satunya surah dalam Quran yang pendek sempurna, pendeknya satu surah yang terisi doa Fatihah. Cari pang surah lain nang beisi doa, sesurahan. Makanya Fatihah itu sunat di ujungnya kalimatnya amin. Coba pang misalnya pian mengundang Guru Haji Abdul, Guru Haji Basri, pian undang beselamatan di rumah. Jadi jar Guru Haji Abdul Hamid, kita lebih tren wahini zaman mutakhir. Al-Baqarah nang datangan ni bulikan. Guru Hamid kada paham. Al-Baqarah. Ini kan baca doa selamat, kenapa jadi Al-Baqarah? Coba buhannya baik kita ke warung nukar nasi goreng. Pertama itu Quran, tapi kada terisi full doa. Ada jua pang doanya, cuma kada full kayak surah Fatihah. Dan surah Fatihah itu doanya mantap, pendek, berkelas, padat. Siratal mustaqim. Sirat. Sot lah, jangan sirata. Sirata itu kalau bahasa Indonesia kan sela gigi. Kalau di kamus Indonesia lah. Sot, sirata, siratal mustaqim. Jalan nang lurus kan ini doa. Ihdinas siratal mustaqim. Nah, jadi isinya nih, lalu di situ pulang diperulang sifat Allah dua kali. Mana? Rahman Rahim. Bismillah kan dalam Syafi'i itu ayat. Bismillah dalam Syafi'i ayat lah. Nah, kan diulang Ar-Rahman, Ar-Rahim. Mun dapat Rahman Rahim nyaman hidup. Biar kada berduit. Mun dapat Rahim Allah, tenang. Biar berduit, kada dapat nang ini pian pusang. Nang nyaman tu mana berduit ya kalo dapat Rahman Rahim. Ya guru lah. Nah, gaji naik jar habar ulun baca di itu. Ini naikan gak gaji? Ada berapa persen? Hadiah 17 Agustus gaji naik. Nang tabu meminta gaji naik nih tuan guru lawan hatib tuh lah. Tabu. Naik jua guru aja, amplopnya kandal, isinya betipis. Sian tuan guru lah, kalau manganikakan guru nih. Cuma kalau guru-guru nih, kawan-kawan ulun guru-guru, kita tetap berbuat baik, dijulungi urang nggak ada urusan urang. Cuma man qadha hajata li akhih qadallah hajatah. Mangabulakan jar Nabi hajat saudaranya, kita belajari diberi urang alhamdulillah, kada diberi urang kada apa-apa. Misalnya nih, dah. Yakin aja Allah pasti membalas. Kita berbuat baik, jangan berharap orang lain tuh baik lawan kita, jangan. Allah tuh membalas lewat tangan orang lain, tangan orang lain, tangan orang lain, tangan orang lain. Nang kita kada tahu menolongi kita. Bisa jadi Allah membalas bukan untuk kita, untuk anak cucu kita. Jadi berbuat baik aja kada usah dihirani. No, jaku tulungi aja kada membalas-balas, kada usah dihirani anak cucu kena. Alhamdulillah merasa ulun kayak itu saya guru ai. Kita berbuat baik nih anak cucu. Anak kada bang bisi cucu balum lagi lah. Anak ada nang maanu. Kayak apa guru anak piannya misalnya kayak itu nah. Nah, ini kita berbuat baik lepas aja. Kada usah dihirani urang membalas kah kada, urusan urang. Ini bisa ya urang membalasakan ya kalau Allah pasti membalas. Pasti membalas. Nah, jadi makanya pian guru ai, pian ini nolongi urang jadi imam di masjid ini nah. Allah membalas. Cuma kada sadar sidin. Balasan Tuhan tuh kada pakai duit aja. Sidin sehat. Seusia pian ini banyak nang out. Yalah, nah, banyak nang matian. Pian ini lambat pang sidin nih. Ya kalau guru ai, umur guru, umur setahun tuh dihargai urang 20 miliar, ada nang menukari tahu lah urang sugih nang panjang umur. Yalah, nah itu disehatakan Allah. Bah mun sidin garing, sidin batukan ja sunyi apalah nih. Rindu suara sidin nang lantang tuh. Bah, nah, rindu. Utamanya bubuhan ibu-ibu di belakang nih. Nah, rindu. Coba kan kada rindu. Jadi kalau itu istilahnya amin tadi. Nah, jadi Fatihah itu satu surah yang isinya doa, yang pendek, yang doanya padat berisi dan dibaca simpel, dan itu walaupun kada berdoa sudah doa. Ngarannya surah Fatihah. Saking hebatnya Fatihah, Pak, wajib dibaca waktu sembahyang. Berapa kali sehari? 17 kalau. Nah, Al-Fatihah ya kita. Misalnya lah ulun bulikin lah. Kita tadi membaca lah. Misal deh kita membaca nih lah. Ajin anu di pesantren pang nih. Nah, di pesantren bahari. Nah, jadi tuntung kalau guru tuh. Ulun nih betakun lawan guru waktu itu, tuntung baca doa guru Amit ai. Bah tuntung terus Fatihah pulang, Al-Fatihah sidin. Jadi baca ya kami-kami santri nih. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Taqabbalallahu minkum sidin. Ulun tanya, guru kenapa? Itu isin Fatihah doa isinya. Dan itu doa yang ada dalam Quran. Dan doa itu harat. Kenapa doa itu harat sidin? Sembahyang ya wajib dibaca. Jadi Fatihah di mana bid'ahnya? Kita hendak bertamuan tuh baca Fatihah doa. Jadi orang baca doa salamat, sebelumnya Fatihah berarti dua doa dibaca. Satu doa apa? Doa yang berisi surah Al-Fatihah. Al-Fatihah kan doa. Cakanya itu kada doa baik, kada sunat dikatakan amin. Amin. Ada kalau aminnya tah? Cuma amin kita nih panjang lah. Amin Syafi'i panjang. Amin. Amun di Makkah Madinah pendek. Waladdallin. Amin. Jangan niru-niru lah. Badatang di Mekah, amin. Jujur jangan, kita di Banjar, di Banua nih panjang. Amin. Ini tolong bapak-bapak nang kada bagigi, baudu di rumah aja, jangan di masjid. Kenapa? Kalau pina maandak kupiah, gigi diandak di atas kupiah. Pas tatatai lima nang kada bagigi. Nang bagigi palsu balima nih. Batatai ha pulang, parkir gigi di pauduan. Sakali manjuhut tapahurup kalimanya. Maka tapahurup lawan imam. Jadi jar imam walajulin jar, takana sasak. Jadi yang di belakang amio, pas takana longgar. Tuntung salam dikacak imam sama makmum tu. Gigi ndak jar, tapahurup. Sadang tu lah, mun saut gigi tapahurup di pauduan. Jadi nih apa, kenapa kada bid'ah? Ya memang sunnah membaca Fatihah itu isinya doa. Coba julun tadi Al-Baqarah atau Ali Imran kan apa kepanjangan doanya pulang, kada sesasak, kada sepadat dengan surah Al-Fatihah. Ini tuntung nih kita, misalnya tuntung pian basalamatan, Al-Fatihah di sepian. Ada orang minta tawar banyu, Al-Fatihah, sudah selesai. Karena isinya doa. Bahkan Rahman dan Rahim. Ada Rahman Tuhan, ada Rahim Tuhan, kaitu nah. Tanpa Rahman Rahim Tuhan, oma hidup kita nih, Pak. Rahman Rahim Tuhan am nih sudah lah. Nah, jadi ini isinya surah Fatihah. Jadi bid'ahnya di mana? Sampai urang tuh membaca amin. Pian buai kada bisa membaca doa berataan nih nah. Kan orang datang haji itu rajin di pesawat tuh mahapal doa tahu lah. Beh, di Madinah tadi mulai Madinah lah bulik lah. Mana ro doa nang patut dibaca nih, suruh baca doa nih jar. Karena kan orang datang haji itu jadi sunat disuruh baca doa. Ini sudah libas ulun lah. Ada lagi. Nah, itu karena awaknya hanya berhadapan makam Nabi, awaknya hanya berhadapan makam Rasulullah, awaknya hanya berhadapan Baitullah. Lagi pula orang bahaji itu kan amun inya mabrur seperti bayi yang baru dilahirkan. Makanya suruh baca doa. Dan membaca doanya itu pulang kada penting doa tuh, yang penting kabul, Pak. Ada urang babaca doa pina kada kakaruan dai pangabulan, bagus deh gitu. Nang pangabulan nih nang iya lah. Nah, kaya apa caranya? Badoa itu doanya pernah dibaca Nabi, kaya itu aja. Doanya pernah dibaca wali. Jadi doa nang kita baca ini maambil berkah pernah dibaca wali, pernah dibaca Nabi, selesai. Nah, lalu kaya apa dengan Fatihah tadi? Ini kan surah Quran. Kaya apa lagi? Isinya Quran. Dibaca wali, bah kadanya lagi, pasti wali membaca Fatihah karena sembahyang. Pasti Nabi membaca Fatihah. Jadi ini kita mengambil berkah tabarukan surah Al-Quran nang berisi doa. Nah, jadi makanya kada sampai kita bahas amin lah. Jadi amin ini nanti malam Sabtu dudi ini kita bahas tentang amin. Itu makna amin, istajib, kabulkan doa kami. Setiap kata amin di dalam kitab sini, yakhluqullahu ta'ala min kulli harfin malakan yaqul. Allah menjadikan setiap huruf di amin itu Satu malaikat. Jadi di amin tu ampat malaikat. Nya ampat huruf. Nah, yaqul, si malaikat ajudan amin, ngarannya muwakkal ajudan amin ini nang ampat ikung. Bila kita beiringan amin kita lawan amin makmum, lalu beucap si malaikat nih, "Allahummaghfir liman yaqulu amin." Ya Allah, ampuni bagi orang yang membaca amin. Si malaikat nang ampat nih. Jadi kita beimbai lawan amin makmum, imam lawan beimbai amin makmum tuh maksud ulun. Maka malaikat nang menjaga daripada kalimat amin itu ampat ikung, yakhluqullahu ta'ala min kulli harfin malakan. Nah, yaqul, "Allahummaghfir liman yaqulu amin." Inya badoa si nang malaikatnya nih, seikung malaikatnya tuh, kaampatnya badoa, "Ya Allah, ampuni orang nang baucap amin." Kan diampun, malaikat nang mendoakan, kada kita pang. Nah, jadi jangan kada baucap amin lah. Bisa nyaring-nyaring ini kena nih. Amin, amin. Ya, sekira malaikat anu zaman dangar, malaikat kada tuli walai. Kenapa jadi benyaring-nyaring? Nah, jadi binian jangan nyaring lah. Jangan nyaring binian. Nang ke sini aja kita, mudahan ada berkah. Ya, alhamdulillah. Kita Kalimantan Selatan tadi hujan gerimis lah. Kita di sini alhamdulillah bencana kada kaya di wadah urang lah, alhamdulillah kaitu nah. Di sini bencana nang rancak ulun dangar-dangar, kita rancak rasakan lah, api ja. Nah, sakala kecil ya kala. Apa pemadam, pemadam, pemadam ya kala kita. Nah, mudahan ai kampung kita ya lah, anu, aman daripada musibah kebakaran. Banjarmasin seberataan ai, nah, musibah kebakaran itu aja kita nih alhamdulillah. Nah, banjir jarang jua banjir, semalam aja sawat leh. Amun gempa asa kada suah banjir nih gempa leh. Kada suah lah. Nah, kada suah. Nang kada gempa gin rubuh rumah. Nah, gempa. Cuma nang rancak gempa tuh di sini gempa lokal aja. Piring pecah ya lah. Anu, HP tahambur tuh jala. Nah, pina hinip nih bisa gempa jua nih pinanya di rumah nih. Nah, gempa lawan. Cuma ada amalannya sekira tahan di gempa nih. Ada, ulun bari nah, ulun ijazahkan. Nah, prinsipnya gempa amalannya badai pasti berlalu. Tuh ja. Nah, ya lo guru di nang mengijazahkan Guru Haji Abdul Hamid. Cuma menahan badai 3 bulan ya, tahulah bilang rabit-rabit awak. Nah, coba itu mudahanlah berkat doa-doa berataan kita pengajian dahan kampung kita jauh daripada mara bahaya bencana, minta halal, minta ridha.